Шупашкарта фитнес-аэробика енӗпе чемпионат иртрӗ. Спортсменсем тӳресене мӗнпе тӗлӗнтернӗ? Сюжетра каласа кӑтартӑпӑр. Чӑваш Енри фитнес-аэробика федерацийӗ кӑҫал 21 ҫул тултарчӗ. Ҫак тапхӑрта пирӗн спортсменсем республикӑра кӑна мар, ҫӗршыв тата тӗнче шайӗнче те чылай ҫитӗнӳ тунӑ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнакансен шучӗ ҫулран-ҫул ӳссе пырать. Паян район-хуласенче пӗтӗмпе 7000 ытла ҫын фитнес-аэробикӑпа туслӑ. Чи пултаруллисем хӑйсен ӑсталӑхне йӑлана кӗнӗ тупӑшура кӑтартрӗҫ. Чемпионат тӗрлӗ ӳсӗмри спортсменсене пуҫтарчӗ. Малтанах чи пӗчӗккисем ӑсталӑхне кӑтартрӗҫ. Виҫӗ-тӑватӑ ҫулти ачасем хаваслӑ кӗвӗпе хусканусем туни пурин кӑмӑлне те ҫӗклерӗ. Вӗсем хыҫҫӑн 17 ҫул тултарманнисем тупӑшрӗҫ. Яш-кӗрӗм пӗр-пӗрне хавхалантарсах тӑчӗ. Кашни ушкӑна залра тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кӗтсе илчӗҫ. Ӑмӑртӑва тӗрлӗ район-хуларан алла яхӑн ушкӑн ҫитнӗ. Пӗтӗмпе 500 ытла спортсмен. Ҫулталӑкӗпех тӗплӗн хатӗрленнине пӗлтерчӗҫ чемпионата хутшӑнакансем. Эпир Тренькин ялӗнчен, Муркаш районӗнчен килнӗ. Хатӗрленӗ чухне вӑрҫни те пулнӑ, пӗр итлемен. Шайӑ Савӑнни те пулнӑ элементсем чух. Макӑрни те пулнӑ. Ҫӗнӗрен вӗреннӗ чухне шутсӑр йывӑр пулнӑ. Давай, давай тесе кӑшкӑрни шутсӑр пулӑшать. Пирӗн ҫине пӑхсан ура тесе кӑшкӑратчӗ. Аэробика, степ-аэробика, хип-хоп спортсменсем тӗрлӗ енпе тупӑшрӗҫ. Пӗрремӗш хут чемпионатра утмӑлтан иртнӗ спортсменсем те ӑмӑртрӗҫ. Аслӑ ҫултисен ушкӑнӗнче Шупашкарти «Девчата» команда мала тухрӗ. Спорт йывӑр шухӑшсене сирме, чир-чӗре ҫӗнтерме пулӑшать, савӑк кӑмӑлпа вӑй-хӑват парнелет, теҫҫӗ спортсменсем. Эпир икӗ кун килетпӗр, ну, ҫӳретпӗр. Ывӑннине туймастпӑр ӗнтӗ эпир. Эпир еще нумай ҫӗре ҫӳретпӗр, так что ывӑнма пӗлместпӗр темелле. Чунпа ватӑлмастпӑр. Ҫак зала килсессӗн эпир питӗ хаваслӑ. Пӗтӗмпе тӗрлӗ ушкӑнра 22 ҫӗнтерӳҫӗне палӑртрӗҫ. Мала тухнисене дипломсемпе тата кубоксемпе чысларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Екатерина Янгалакова.